Oinsá belun sira hasoru loron Natál tinan ne'e? Nakonu ho problema no fallansu ne'ebé sai hanesan dezafiu moris ne'ebé ita hasoru? Dala ruma ita husu, tanbasá Na'i Maromak autoriza hirak ne'e akontese? Mai aprende hamutuk iha akontesimentu Natál dahuluk, oinsá Na'i Maromak servisu iha momentu ne'ebá. Maromak servisu uza dekretu do Imperadór Augusto ne'ebé fó sai sensus iha área hotu ne'ebé nia ukun. Liuhusi dalan ne'e, profesia husi profeta sira iha Antigu Testamentu ne'ebé hateten Na'i nia Oan sei moris iha sidade Belém, ne'ebé fó sai husi Miqueias kapítulu 5 versíkulu 1, realizada. Dala ruma Maria ho José la sente ida-ne'e nu'udar Na'i Maromak nia planu, bainhira sira kumpre orden governu hodi fila ba vila atu tuir sensus. Distánsia husi Nazaré iha Galileia ba sidade Belém mais ou menus 120 kilómetrus. Ne'e nu'udar viajen ne'ebé dook i halo kolen. Sá tan momentu ne'ebá Maria mós kous todan ona. Realidade viajen ne'ebé dook no halo kolen ba feto ne'ebé kous todan hela. Iha momentu ne'ebá hetan rejeita husi uma-na'in ba kuartu atu bele deskansa no bele hahoris, até hahoris de'it iha balada nia luhan. Hirak ne'e nu'udar planu Maromak nian hodi hatudu Na'i nia haraik-an no simplisidade nu'udar ema umanu baibain hanesan ho ita. Momentu ne'ebá Maria tenke hahoris iha balada nia luhan. Obrigatóriu ninia bebé tenke falun de'it ho fraldas grosas i tau de'it iha fatin ne'ebé fo'er no la serve. Hirak ne'e simbolika Na'i Maromak nia Oan ne'ebé nobre i ótimu, maibé prontu hamamuk nia an hodi mai nu'udar ema baibain até moris iha fatin ne'ebé la serve. Kristu moris iha luhan ne'ebé hakiak bibi ba. Kristu nia prezensa iha kondisaun ne'ebé simples tebes. Ita hotu hatene katak Jesus nu'udar liurai hotu nia liurai. Maibé nia la moris nu'udar ema liurai. Ema ne'ebé simu Jesus iha nia moris nu'udar liurai nia oan no saserdote. Maibé iha vida moris nia tenke sai hanesan mós ho Kristu, katak haraik-an, simples. Kristu nia domin boot mai ita, halo nia prontu hodi sai mukit, atu ita bele sai na'in ba buat di'ak hotu. Klaru ke nia la hetan fatin iha mundu ne'e, basá mundu la simu nia. Fatin ne'ebé serve ba nia mak iha ai-krús nia leten. Agora nia hakarak atu moris iha ema hotu nia fuan. Maibé ba de'it hirak ne'ebé prontu loke fuan ba nia hodi simu nia. Maibé ema barak tebes mak la simu nia, tanba de'it sira hakarak sente furak mundu ninian ne'ebé sira bele haree ho matan agora. Maibé hanesan Jesus Kristu ne'ebé mai iha umildade no mós iha desgrasa, nune'e mós ita hetan xamada atu bele haksolok iha umildade iha Maromak nia prezensa. Mai ita aprende katak Maromak mós servisu ba buat hotu iha ita-nia moris, atu lori di'ak ba hirak ne'ebé haksolok ba nia laran. Hamutuk ita aprende atu tau konfiansa de'it ba nia, hodi kumpre ninia orden no autoriza Na'i Jesus moris iha ita-nia fuan, hodi nune'e nia bele livre dirije ita-nia moris tomak. Dezafiu sá de'it mak ita enfrenta iha ita-nia moris agora ne'e, sei lori rezultadu ne'ebé di'ak mai ita iha futuru.